Boy, grabe goy. Mag Friday long run ta karon mga goy no. So mag-usa lang ta karon goy kay ako mga kauban gi pamaulan si Bradix Aurelio gi pamaulan sa akong asawa nagatiman pod sa akong bata kay gilantan. So tara magsugod na tagjagan goy. 1 km goy, let's go. 2 km. Boulevard pa lang ta goy. 3 km goy. Nata sa City Hall goy, City Hall. 4 km goy. Nata sa San Juan. May boulevard nila goy. 4 km, let's go. 5 km, let's go goy. 6 km. 7 km na goy. So nako diri sa pinakaunahin na tulay diri sa Sabang. So let's go goy. Bata Hills. Let's go goy. Almost 8 kilometers na ta. Let's go goy. Pabalik na ta goy, pabalik na. 9 km. 10 km goy. Let's go. Nako sa Banahaw goy. 11 km goy. Ibigay akong tiil goy. Basta sakita. Kaya tingalan ako pugson goy kay narapang idagan karong Domingo. So basin di takatagan. Magsakay na lang ta goy no. Basta sakita. Sakita kong bagtak goy. Huwag akong tiil no. Ha. Run safe mga goy. Bye bye.